باه نبارتاجي معاكم الكرون تاعي جوست باش نوريكم، نحبكم تعملوا دوك تبعثوا لي لا بريزونطاسيون، وماذا بيا معناتها ماذا بيا معناتها تعملوا مع بعضكم كيلكو شوز كو سوسوا مثلا تعرفوا ولا على اللوجيسيال هذايا اللوم. دونك فوالا نحبكم تعملوا حاجه كيف هكا معناتها سي تان بلوس معناتها ماذا بيا تعملوا. Vous faites la présentation de votre sujet. Tu ouvres l'écran T, ou allez? Oui. Tu ouvres l'écran T, ou allez? Ah, très bien. Donc, juste, c'est Loom, c'est un logiciel, c'est une application gratuite qui vous permet de faire des. C'est là, qui vous permet de faire des vidéos suivantes. تنجم تحطوا مثلا اون فوالا كيما تريتي كيفاش؟ وي كيما تريتي لوتيليتي نتاعها لا جوست انتم معناتها البريزونتاسيون نتاعكم على السوجي مثلا انت قلت دبشي تحل دونك البريزونتاسيون نتاعك وتحل دبشي كان تحب دون اون اوتر فينيتر Où tu commences à enregistrer une vidéo, tu as fait un câble de caméra. Elle aime bien sûr, donc une caméra, tu as pas sur la vidéo. Quel chose inclut le web, donc c'est très facile à faire. Où tu as d'attaquer, qui m'a dit, voilà, il présente quelque chose, il est en train de parler, il présente le site ou elle, la plateforme, il est mal à l'aise. ميسالش ليه معناتها ما يهمنيش بريزي ولا جوجل سلايد ولا باوربوينت اللي عنده بريزونتاسيون باش خدمها دونك هذا يمشي على يعمل كابتور ديكرون كامله ما يهمش شنو لوجيسيال حتى تبدا حاله نوت بوتي سي جوست ال كابتور تو ليكرون والا لا فينيتر كروم دونك معناتها انا نعاود نقول لكم نحبكم تعملوا لي اون بريزونتاسيون ميم با 10 مينوت حتى 5 مينوت تكفي راهو معناتها 5 مينوت كيلكو مينوت معناتها Vous présentez, مثلا دبشي تحل السيت تاع دبشي وتبدا tu présentes les choses معناتها انا ما نعرفوش جمله دبشي de quoi il s'agit حبك tu fais une présentation qui me fait vraiment comprendre de quoi vous êtes en train de parler وتحط présentation avec les slides وتبدا تحكي عليه معناتها voilà معناتها انا نقدم le présentation تاعنا exactement عباره انا خرجتكم التابلو تاع le présentation هذيك هي الحكايه c'est la même chose اللي يحب يحط كاميرا ما يسالش واللي ما يحبش معناتها جو ريسبكت ما مش ناس كنت تحب تعمل كاميرا اما تنجموا تحطوا فو كونيكتي فوتخ كاميرا وتبداو تحكيوا كيف كيما السيد هذا والا سونور هكا ونسمعكم كيفاش تحكي ما يقلقش لي فيديو اون فاسو بارتاجي الناس الكل معناتها انا لوبجيكتيف تاعي من هذا سو بارتاجي لا كونيسونس معناتها كل واحد فيكم يعمل بريزونتاسيون على اون بلاتفورم ويب علي بابا امازون الكل On se partage les vidéos. Donc, on est-ce qu'on fait le film, on parle même, on est-ce qu'on fait ça l'idée, d'accord? Monsieur, nous avons déjà terminé le projet par deux. Donc, comment ça se passe? Qui m'a dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous vous présentez. Vous avez dit, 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 vous pouvez enregistrer, vous pouvez enregistrer, vous pouvez اي وتسجلوا الفيديو وتحطوه على شين يوتيوب من عندكم وكهو كوم فو فولي معناتها داكور ولا تبعثوا لي معناتها البروجي نبعثوا لك الزوز معناتها قدمناه اللي ياخذوا ينجموا الزوز مع بعضهم يعملوا كلكو شوز والا واحد بركه ما يقلقنيش ما يسالش معناتها انا نعرف كونديسيون تاعو مش عاديه سينو قداش تقدم مثلا واحد يقدم شتا البروجي من الاول والاخر شتا الثاني Oui, c'est possible, oui, pourquoi pas. Qu'est-ce que je veux dire Le mot, c'est que je veux faire une vidéo qui peut être projet. D'accord Merci. Ah, mais ça prouve les présentations. Ça prouve les présentations. Nous avons donné à le président, on a pas fait le client. Le président, oui, message. Donc, l'IAS m'a fait que ça prouve les présentations en lien avec vous. وخلطوا الفيديو لو بلو تو بوسيبل معناتها فهمتني سي با ديفيسيل فينالمون داكور باه شكون عنده كيستيون شكون من لديه سؤال واضح سي كلير مسيو سي كلير واضح باه سينو قاعدين تقدموا في لي زوب ماتيغ سي بون وي بالزوم هكا تقراو سي بون سامحش معناتها مليار بلاتفورم مش زوم هكا هاو كيفاه؟
برشا دي بلاتفورم مش زوما كها. شنو احسن حاجه وحاجه اكثر حاجه ولا احسن حاجه؟ احسن حاجه انا بيرسونالمون جو تروف احسن حاجه مازال ما وصلناش. كل واحد شنو عنده ديسكورد مايكروسوفت تيم شنو عندكم؟ ممكن التيم على خاطرها ما تقصش زوم تقص وتعاود ترجع. انا جو فون جوجل ميت برشا برشا حاجه. تتذكروا احنا وين وصلنا في الكوره نتاعنا؟ وصلنا للبارتي او ار بي حكينا عليها ولا تسمع فيه؟ الو وي تتذكروا وصلنا للبارتي باش معناتها سي ار ام فراغ جوست رابيدمون خلينا نعمل بوتيت تاك ان بوتيت تيست نسيتو لقيتو ولا سي تان لوجيسيال دو جيستيون دو ريلاسيون ريلاسيون كليون سي سا. اي باش سي سا سي سا دونك هذا هو اللي قلناه. تذكروا على شنو خدمنا احنا كوم سي ار ام اكزومبل؟ بيتريكس. بيتريكس باش شكون فيكم ديجا ما مش حاضر معنا في البيتريكس ما شارك في البيتريكس؟ الناس كل حاضره؟ مش نو ان ب ما ربنا ب مثالش معناتها نحبكم تتعاونوا شويه في البارتي هذه دخلوا بعضكم في البيتريكس اوكي وفيت كلكو اكزامبل فوريهم مره جايه نعمل لكم ديمونستراسيون داكور دونك شكون فيكم ما يحكي شكون حاضر في البيتريكس جوست يحكي لنا شويه كيف كنا فيه على البيتريكس ذكرنا شويه المسج خلنا نغفخشي لي لي كور اللي شفناه. دونك من الاول عملنا دي كونت ثم كونت ادمين وبعد كده هو اللي عمل انفيتاسيون للي كوليغ نتاعو بعد دخلنا on a créé donc disons des tables de fournisseurs des tables de clients société tout d'abord donc les renseignements نتاعها الكل les coordonnées نتاعها. Oui. On a pu faire une facture. Oui, ouais. Allez, come, come. Donc, c'est ça. Voilà, fait comptabilité ou quoi que ce soit. Et par la suite, on a donc créé, plus le Bitrix comme un outil de collaboration. On peut discuter, on peut organiser des tâches, on peut gérer des projets. Et par la suite, comme un calendrier, à finir les échéances ou quoi que ce soit. Par la suite, on a introduit plusieurs produits. وش عملنا حاجه مهمه برشا نسيتو باش تحكيوا عليها اللي برودوي هذوك وين شفناهم بعدين؟ من كرياسيون تاع سيت. ايوه هذيك هي اهم حاجه. دونك احنا انا عملنا انتروداكسيون دو نو برودوي على البيتريكس وبعدش خرجنا منها اون بوتيك اون ليني معناتها لي ميم برودوي اللي دخلناهم في السي ار ام تاعنا خرجناهم اوتوماتيكمون في ان سيتي كوميرس. قداش قعدنا كل في الكل باش نعملوا بي كونت بيتريكس وندخلوا ليكيب وندخلوا دي برودوي ونخرجوا سيتي كوميرس؟ قداش وقت قعدنا؟ تعطي من زمانك. دونك سي ان اوتي اكزاكتومون. دونك سي ان اوتي تخي رابيد اي كي نو دون دي ريزولتا معناتها ايمينون دون دون لو سونس معناتها اون ا يو دي ريزولتا ايمينون معناتها على البلاصه. وبعدش دخلنا على سيت اي كوميرس هذاك اللي هو بوبليك فينالمون معناتها ولات عندنا ادريس ويب نتاعنا احنا وكل اون في اون كوموند كان تتذكروا دخلنا احنا اون توك اشتور اون في اون كوموند والكوموند هذيك جات للسي ار ام شفناها كيف جات الكوموند شفنا شنو شري وون في اون سيمولاسيون تاع انه خلص باغ مويان بارمي لي بوان واحد من لي مويان ديسبونيبل Et on a édité une facture. C'est-à-dire que c'est le cycle de vie. On a créé les produits FUST, le CRM. On a publié un site web personnalisé, le logo, et on a simulé une commande en ligne. Et on a édité une facture. Donc, c'est parmi
les idées qui fichent la technologie ou avec le cours internacle, comment la technologie elle a assuré la centralisation par les données. Les outils dans ma colle ou les outils web, on avait parmi les exemples Bitrix, comment elle a accéléré les choses. Donc, dans seulement 2 heures, on a fait tout ça. Et comment on n'a pas acheté la solution, mais il manque une monnaie à la solution. Mais sinon, on n'a pas acheté des serveurs pour héberger notre site web ou bien notre solution. On n'a pas investi dans plusieurs solutions, farquin, واحدة تاع gestion RH ou l'autre تاع gestion de CRM ou l'autre تاع création site web. Non, كل شيء dans une seule solution. Avec les habons, nous le matin, comment la technologie elle a affecté donc le business. Il est devenu plus rapide, plus centralisé, sécurisé et plus efficace pour la gestion de terrain. Ça peut être fait zéro papier. On a un exemple réel qui société la solution Bitrix. Presque il y aura plus de papier, il y aura plus de moins de téléphone. Tout ça est centralisé à laquelle tu as créé un outil de chat. Un outil à mur qui est Facebook, un outil pour publier des vidéos, pour mettre des liens, pour affecter des tâches. Et de quoi nous savons que vraiment on tapcoure à la table avec les choses organisées, il y aura beaucoup moins de papier. Pour dire que voici une fiche du cours interne, la notion du zéro papier, il y aura moins de pertes de données. Ma tête téléphone quand on a un rendez-vous ou de ma vie tef ou il est rien ça ou il est quoi que ma copie, il est quoi que quoi que ma chèque, ma femme. Les entreprises tunisiennes, mais on a une traçabilité à le flux interne. Donc, le flux est concentré à un seul outil. Vous voyez, je crois qu'il y a plus d'efficacité, plus de rendement et beaucoup moins d'économie. Donc, c'est vrai que le champ est chauffé en bas. Donc, on a dit qu'aujourd'hui, les matériels, c'est une nouvelle composante de croissance des économies. Les nouvelles technologies, aident les business à être plus efficaces, à être plus rapides, à être plus donc plus avoir plus d'informations sur leur activité, à avoir plus de vision sur les sur leur marché. Qui n'a la d'abord fait les commentaires, mais oui. Oui. Très bien. Donc qui n'a ce qu'on appelle le zéro papier matin. Les nouvelles technologies, parmi les challenges, les défis, c'est qu'on minimise l'utilisation du papier, donc tout ça est numérique. On a l'e-commerce, c'est une partie du e-business. Donc e-business est plus large que l'e-commerce. Voilà. Donc c'est quoi le e-business? Je les affaires électroniques. بيه على شو خدمنا أوتي ما وقت اللي كنا قبل بيتريكس شو جيني قال ما شو شنو يعاوننا شنو نجم نعمل بيه بيتريكس CRM نجم نعمل بيه بوتيك أونلاين نعمل بيها يكون عنا بيها CRM pour la gestion de la relation client يعملنا une boutique en ligne d'accord شنو آخر insertion des contacts de produits insertion de la base de fournisseurs, la base de clients, ah, la base de produits. Je crois que les mains, ma femme, Arbitrix, il te calme, monsieur. Monsieur Khouloud. Khouloud. Qui fait Khouloud? Tu veux non, je suis Arbitrix, monsieur Mahlat Chali. Fatma, c'est de mon dire. Oui. Je vais vous dire que je suis Arbitrix, ou tu es de ma bad séance à dire. خلود نسق مع فاطمة تدخلك على جروب بيتريكس تديكوفر ان بو كان هكا جست مع صحابكم دوك في بعضكم وفيت اون بيتيت ريفيزيون وفيت كلكو زيكزامبل تاع ايشانج وتشوفوا معناتها فاست البوتيك داكور بي يا مشو هكا عندك فاطمة تلاه بها هنيني عليها داكور عندك باهي اوكي هاي دونك خاطر مهم ياسر خاطر ليكزامبل تاع بيتريكس يبسط لنا برشا الامور شفنا برشا حاجات دونك بيتريكس نوز ا بيرمي دونك la gestion de la relation client, la création de base d'entreprise, la création de base des fournisseurs, la création de base d'acheteurs, des clients, des contacts. On a chan kharjabi, kharjabi faturat, hein, quand on a facture. Tu fais عملنا facture d'être. Exactement. معناتها احنا في ظرف ساعتين ولا في ظرف دو سيونس ولا ساعتين
On a créé donc un compte Bitrix, on a inséré des fournisseurs, on a créé une boutique en ligne. Enfin, je contrôle donc un acheteur. عمل كوموند على السيت وكوموند جات على البيتريكس والبيتريكس من غاديك انا فاليدي لا كوموند وخرجنا فاتوره هذا كل في ساعتين معناتها بوغ كومبروندر كل لي شوز سون ديفلوبي دون مانيير تري رابيد اوجوردي دون ان سول اوتي حاجه مهمه ياسر في البيتريكس شفناها مع بعضنا اللي هي دونك لا كولابوراسيون معناتها احنا اون كري مع بعضنا دونك ان جروب دو ترافاي وانا ديفيزي دي تاش وانا كومونيكي بار ايميل بار شات بار مور نتاعك البيتريكس كيما الفيسبوك وقلنا توتي سامبليفي في بيتريكس بور سامبليفي لو ترافاي بور كو معناتها لي زومبلوي يخدموا على ان اسباس اونيك كي لور بيرمي دونك دو كومونيكي دو كولابوري دو سويفر لي كوموند دو جيري لي برودوي دو جيري لي كليون هذا كله دون ان سول اوتي هذه هي دونك ليدي اللي حكينا عليها قلنا احنا لي موديل دافير حكينا عليهم هذوما كل ما غير ما نرجعوا لهم دونك بي تو بي بي تو سي بي تو اي Je vais donner plusieurs exemples, d'accord. Il y a des questions, je me colle, parce qu'on est en train de faire un rappel rapide. Front office, back office, qu'est-ce que le front office ou back office? Le Bitrix, c'est le back office. Le front office, pour vous, c'est un site web qui est Kharajne, par exemple. C'est très simple, d'accord. Les applications du e-business. Maintenant, où on peut appliquer les technologies et le business. On va le voir rapidement. Donc les différents échanges entre les PME, les clients, les administrations, les partenaires. Quand une société a des échanges avec plusieurs donc partenaires externes ou quelle partie donc la technologie elle peut aider à mieux avoir une communication avec les clients, entre autres le CRM, le site web, à une meilleure connexion avec les fournisseurs, à une meilleure connexion avec l'État, les taxes ou tout ça avec la finalité. كاين قلنا كيف كيف دونك شاك انتربريز فيها ان اورغانيغرام كيف هكا دونك كو شاك دون شاك اورغانيغرام دونك فما دي ديبارتمون وانه فما ان سيستيم دافورماسيون وتوما زعما قريتوها جو بونس سيستيم دافورماسيون اللي هو نقولوا احنا il traduit cet organigramme en un ensemble de terminaux de machines ou كل شيء interconnecté ou فيهم دي سوليسيون ou فيهم دي دوكيمون بارتاجي معناتها الديريكسيون فينانسيير عندها اكسي على à la facturation, à les bons de commande, à les avoir ou quoi, et les productions ont accès. Ou neuf ces choses, maintenant direction commerciale, marketing, donc ses propres outils, et les autres donc départements ont accès. Donc c'est ce qu'on appelle l'encapsulation. Maintenant que le département a des données, des outils, racine bureau, mais interconnectés dans un seul système d'information. Donc c'est la même chose. تذكروا الاكسترانيت والانترانيت هكا ولا؟ وي شكون يذكرني بالاكزامبل حكينا عليه بور اكسبليكي الاكسترانيت والانترانيت؟ شنو هو الاكزامبل؟ اعطيني اكزامبل تاع اكسترانيت اكسترانيت حكينا عليه في الكور هاي Ok, mais hard for business. Banque, monsieur. Les banques, les banques. Donc, c'est un exemple très important. Le banque, par exemple, quand vous siégez chez Hafi Mohamed Khams, BNS, STB, avec un de leur propre intranet, avec le bâtiment, mais un de meeting agence fait le Jomori École, par exemple. Donc, chaque agence a son petit système d'information, tu as 4 ou 5 employés de l'agence. Il doit être connecté le central avec un extranet, donc la connexion entre les différents intranets. Donc c'est très important de comprendre ça. Mais on a kif une autre application par technologie de site web. الو تسمع فيا؟ دونك قلنا لابليكاسيون تاع تسمع فيا باه قلنا كيف دونك لا تكنولوجي اي ا بيرمي ا لونتربريز دافوار اون فيزيبيليتي ليكستيريور معناتها بور سي كليون بور لو غران بوبليك داكور دونك سي اون اوتر ابليكاسيون اللي هي دونك كومون كري دي سيت ويب بور
un business. Le commerce électronique, donc l'entreprise, elle peut aujourd'hui donc vendre en ligne carrément. Les chauffeurs en détail, il faut le corriger. Donc, comment l'e-commerce, il a contribué au développement de l'entreprise et au niveau vente, cycle de vie d'un client. Je connais la carte bien, on va m'en afficher, Romain. Le cycle de vie d'un client. Exactement. Prospect, bah prospect, non? Ah, suspect. Pas le prospect, suspect. Quand on a suspect, c'est la cible MTA quand il est armé d'une opération de prospection. Tu fais suspect MTA quand je m'attends, tu peux bien un produit. Qui touche l'étude de marché. L'étude de marché. Exactement, oui, c'est exactement. L'étude de marché, elle est plus large que le suspect. Elle fait d'autres faits à concurrents, elle fait d'autres faits à les différents composants. Mais au niveau de client, l'eau est consultée. On a un produit pour femmes, on sait que le suspect MTN, c'est 5 millions de femmes, 4 millions de femmes, par exemple. Je dis n'importe quoi, par exemple. Avec un certain âge, avec un certain périmètre géographique, il y a un million de femmes, par exemple. C'est ça, le suspect, le volume. Les prospects, ce sont ceux qui ont un fois, il y a un chef de publicité, un chef de l'annonce. Je ne sais pas ce que c'est. Laisse-moi faire, non? Donc, une fois donc, notre offre elle arrive à un pourcentage des suspects, il y a eu des prospects, ils sont avertis, ils sont donc au courant. Ceux qui vont acheter sont les clients, donc c'est ça. Donc suspect, prospect, client. Donc Akinali, comme le cours, j'ai comme PDF, d'accord? Oui. Catégorie des clients. Qui Akinali? Donc, actif, inactif ou perdu. Voilà, client insatisfait. Donc, il y a le call. OK. Il y a CRM. Donc, en détail, on a permis de gérer l'opération de vente. Fait trois étapes. L'avant-vente, il y a le marketing, la prospection. La vente, on assure la livraison et on assure le paiement. Et puis, la pré-vente, il y a le service après-vente, le support client. D'accord, avec quoi l'Akina fait? On avait un cycle de vie, voilà, qui a dit ACRM, généralement c'est ça, donc c'est ça le cycle, marketing, sales, feedback, support, c'est ça. Ok, vraiment quoi l'Akina lui? Vraiment quoi les avantages du CRM? Entre comme question à CRM ou à la WAV? Non, c'était clair, monsieur. Ok, on passe. Non, ça va, monsieur. Ah, vraiment quoi le juste, c'est bon. حكينا على الو ار بي حكينا حاضرين كلكم على السيونس تاع الو ار بي ولا لا لا مسيو بي لو ار بي دونك خلينا نحكيوا عليه لو ار بي دونك بكدا ترا اقرانا اقرانا شكون يقرانا دونك جوست مع بعضنا باش نفهموا بعضنا عطا نقرا لكم مسيو غازي ياك. Entreprise Resource Planning sont des applications dont le but est de coordonner l'ensemble des activités d'une entreprise, activités dites verticales, telles que la production, l'approvisionnement ou bien horizontales comme le marketing, les forces de vente, la gestion de ressources humaines, etc., autour d'un même système d'information. Fais-moi ta activité verticale ou l'autre horizontale. Oui, monsieur. Vertical. Vertical, là, tu as un exemple. Vertical, ta femme a des tâches ou elle a des activités. Mais ici, il y a des activités autres. Tu as un exemple, tu as veste en cuir, par exemple. Management, tu as une production de veste en cuir, il y a un manège de cuir en tant que matière première. Donc, c'est de l'approvisionnement. On va laisser production, on va laisser le vente. Donc l'approvisionnement en matière première, la production est finie. On va aller sur le vent, donc un produit fini.
والاخرين سي سون هوريزونتال اللي هو ممكن مش مربوطين بدوتر تاج ديما على الاقل كيما الماركتينغ كيما الجيستيون تاع الريسورس هيومين دونك اللي هما يمشيو على طول العام على طول دونك البروسيس تاع لونتربريز سي سا جوست ليدي بي سي كوا ان او ار بي هو هذا بي هو لو ار بي فينالمون دونك ان انسامبل تاع بليزيور موديول دو جيستيون او سان دو لونتربريز بي نحاولوا نطلعوهم رابيدمون مع بعضنا أو par les icônes. حسب رأيكم هذه اللولة شنو هي اللي فيها الفلوس؟ ديبارتمون شنو؟ finance. exactement. ديبارتمون financier. ديبارتمون comptabilité ou finance. d'accord. donc la gestion financière c'est un département donc اللي هو وحده وكي هذه معناتها كي نوريكم هكا دونك ان كومبوزون معناتها فما ان اوتي دو جيستيون عندكم فكره ولا شنو هما لي زوتي نتاع جيستيون نتاع البيلون تاع الكونتابيليتي ما قال الكونتابيليتي انتم فينا المهم هكا ولا منش كون ما كونتابيليتي قريناها ما منش قارين كونتابيليتي ما قرينا في بريمير اني اي قارين انا نقصد مش سبيساليتي عندكم فكره على لي زوتي ولا كونتابيليتي نعملوها بالورقه وستيل واحنا كيفاش نعملوها كونتابيليتي لي مو بكا الغران ليفر والجورنال والبيلان ندرا شنو هذوكم ما هو اي هذوكم هما هذوكم يتخدموا كيفاش معناتها افيك ان لوجيسيال ولا افيك ورقه وستيل؟ ان لوجيسيال اي شنو هو لوجيسيال هذاك السؤال معناتها سي كوا لي لوجيسيال؟ سيج باغ اكزومبل ماكينتوش سيج اس ا بي دونك ماكينتوش Oui, oui, enfin plusieurs. Donc voilà, et l'idée c'est qu'il y a un outil qui fait la gestion financière. Ben, il y a le RH. RH, voilà. Il y a le ressources humaines. C'est un autre module à part. Les ressources humaines, ils doivent être gérés par un module. Madame Stark a une interface, fait un avec madame Mietchadem, Kadesh, voilà. كل واحد اسمه لقب ولونه بطاقة تعريف وتصويره وبتيتر ونمر تليفونه وكذا. Toutes les informations relatives لي هو. Donc ça se fait comme ça. Donc les un outil pour la gestion des ressources humaines. Et c'est ça chenille. Hasbraiko. Livraison. Livraison, je crois pas livraison. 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 Distribution. Oui. Qu'est-ce que Distribution. C'est ça, distribution, livraison. Fais à la gestion par le parc auto, qui a d'intérêt, maintenant, qui m'a ouri, une centaine de voitures, de camions, Paul. Ouais, la rire, moi, je suis ouri, Aramex, je vais dire Aramex, maintenant, qui fait la livraison. Aramex. Donc, ils m'ont mis un outil pour la gestion par le parc auto, et ça, maintenant, je suis en train le GPS, je suis en train de consommation, je suis en train de faire le loire, et Et puis, la livraison au niveau de la gestion des colis ou la livraison des commandes des clients, rire. Donc, il faut un outil. Il y a des outils spéciaux pour ça. Mais, les barres de chenille, Rava. Reporting. Chenille? Reporting. Reporting, oui, il y a un truc ça. Reporting, statistique, ou elle, BI. Chenille, BI. Contre comment elle est? BI, c'est intelligence. Business intelligence. Karina, c'est ça qui fait bien depuis qu'on Karina. Mais. لا انا ما قريتهاش احنا فرصه باش تقراها حط بعدش حطوها على جوجل واقراها عليها سي با كومبليكي الانتيليجنس سو تو معناتها لا سيونس نتاع الاناليز دي دوني او نيفو معناتها دو لونتربريز كي يبدا انت عندك كيفاش؟ لا كوليكت دو دوني وبعد كي يصير اناليز يخرج لك الدوني سو فورم دو تابلو دو بور هكاك اي والتابلو دو بور شنو نعملو فيه بعدين؟ سو دي انديكاتور هو انديكاتور اي اكزاكتومون اكزاكتومون لا بريز دو ليد على ديسيزيون دونك البيزنس انتيليجنس سي اون كوليكت توت لي دوني دو لونتربريز مثلا انت عندك ان سيت دو فونت اون ليني باغ اكزومبل يكون عندك توت لي دوني على الكليون تاعك قداش من واحد كونيكت قداش من واحد شرا وقداش من برودوي خرج الشهر هذا وقداش من باني ابوندوني وغير غادر ومن بعد تحب لي دوني هذوكم كي يولي عندك دي دوني افيك دي ميلي ولا دي مليون سا فا اتر كومبليكي دو لي اناليزي مانويلمون دونك اون دو افوار دي زوتي يخرج لك راه يقول لك راه برودوي فلاني خارج برشا في الصيف على خاطر العباد حاجته بك البرودوي هذاك في الصيف باغ اكزومبل بور نابورت كيل ريزون يعاونك شويه اللي انت تفهم
les stratégies d'approvisionnement تاعك, stratégie de développement تاعك, catégorie de produits, et la réinvérique, par exemple. Donc, la business intelligence est très importante dans chaque entreprise, qu'elle soit donc établie. Mais, il y a des outils pour donc, la gestion de la Power BI. Qui m'a SAP. Qui m'a SAP, et bien sûr. Mais il y a des outils spécialisés qui m'a Power BI, Microsoft. Ou qui m'a Pentaho, ou Talent, des outils open source. Mais, les bas d'achener. Sales. Exactement. Donc, les ventes. Et les HIA. Finalement, c'est la partie CRM. C'est la partie CRM. Donc, l'ERP, c'est plus large que le CRM. Le CRM, c'est un outil, l'output final de l'entreprise, c'est la vente. Maintenant, je le travail de tous les jours, le travail de le flux de l'entreprise. Donc, c'est la partie CRM. C'est le bar d'achener. Recherche, la recherche et développement. Comme ça. Recherche, donc, une entreprise, elle doit ingénier la voilà, recherche et développement. Quelle entreprise, elle doit avoir une stratégie de développement à long terme. Les produits, donc, t'hassen fihom, t'chouf le concurrent, t'hassen, j'arrive de nouveaux produits, donc c'est normal. Ben, les bas d'achener Planning. Elle est la gestion de produits. Planification de projet, planification les délais de l'entreprise. Donc, un petit exemple de Bitrix, on a un planning. On peut planifier les choses à travers un agenda, des tâches, les deadlines de nos projets, de nos clients, pour être donc, bien organisé. Parce qu'on a un nouveau projet, quand on a effectué une nouvelle tâche, tu fais, est-ce qu'on a les ressources nécessaires pour que tu charges les bardo. À la fin, tu négocies les choses avec ton client pour que, il مثلا ياجل شويه لي ديلي تاعو باش كتب انت دونك اليس به اللي بعدها شنو هي purchase achat معناها لي زاشا اللي هو approvisionnement داكور l'approvisionnement دونك مهم ياسر l'approvisionnement علاش مهم ياسر كي فما كي نقول هكا راه فما ان موديل داشا كيما شفنا في البيتريكس عندنا لا ليست دو نو كلي دو نو فورنيسور ولا ليست دو نو دونك دو نو بارتنير فاش مهم لابروفيزيونمون يكون عنده ان اوتي بور كو مثلا نهار اخر مثلا انت عندك فورنيسور اللي با كابابل دو ليفري اون كوموند دونك البرودكسيون تاعها كل برودكسيون تاعك الكل باش توقف دونك دون سو كالا لازم يكون عندك لا بوسيبيليتي دو دافوار ان اوتر فورنيسور رابيدمون لازم يكون عندك دونك ان اوتي كي جير سا افيكاسمون يعطيك حتى لي بري تنجم تو بو بي تو كومبار لي بري دونك دابروفيزيونمون le client avec un somme de le prix de vente les rechange à l'aqal tu auras donc un meilleur fournisseur avec le moindre prix kif kif li ba'd achna hiya stockage exactement la gestion de stock ou gestion par rayonnage ma ta rayonnage ma ta int qui يبدا عندك دب مثلا نتاع 1000 متر كاري هذا عنده دب 1000 متر كاري والاخر عنده نفس السرفاس Mais هذا il contient deux fois de la capacité de stockage deux fois quatre l'autre parce que le rayonnage تاعو il est intelligent comme des spécialistes du rayonnage qui amènent des rayonnages en hauteur ou en profondeur طريقه انه يكون stockage اكثر ما يمكن possible ou يكون l'accès تاعهم possible مش معناتها انت يكون عندك دبو فيه مثلا 10000 produits qui تعبت تلوج على البرودوي فلاني ما تلقاش donc c'est une perte de temps لازم يكون عندك استراتيجية متاع استوكاج ويكون عندك كل شيء معناتها بيان سور انفورماتيزي ويكون عندك شيما اون ليني اللي ديريكتومون تكليكي يمشي يقول لك راهو موجود في الباسة الفلانية كان وريتكم انا فيديو متاع امازون فما دي روبو اليوم كي جير الستوك اصلا معناتها تقول له انت جيب لي البرودوي الفلاني من البلاصة الفلانية اوتوماتيكمون يتبع لوتي تكنولوجيك اللي فيه لا ماب يجيب برودوي يرجع اوتوماتيكمون بيان سور لا جيستيون دو ستوك مهمة برشا في الفونت اون ليني كي تبيع انت ان برودوي لازم ينقص من ستوك باش اللي يبيع في المجازان ما يجيش يبيعه هو ويلقاه ماهوش موجود دونك لازم يكون فما جيستيون دو ستوك انتيليجونت انتر لو بوان دو فونت ريال والبوان دو فونت اون ليني باهي اللي بعدها شنو هي؟ برودكسيون سي سا جيستيون تاع برودكسيون هي الجيستيون تاع اللي قاعدين شويه دونك لين مانيفاكتورينغ تعرف واش معناتها لين مانيفاكتورينغ ولا
Oui, non. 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 أقرأ عليها شوية دونك نعم فما شكون أبل لين مانيفاكتورينغ هي دونك لا برودكسيون انتيليجونت واللي فيها لو موان دو ديشي لو بلوس دو طون معناتها دو وفما بليزيور معناتها كونسيبت تاع برودكسيون معناتها الترافاي على شين وكل تعرفوهم دونك سي لا برودكسيون سي فما انفي سبيسيال بور سا كيف كي نو بيرمي دو فير سا بي هذا هو دونك لي دو لو ار بي il هو جي في الوسط هو il met en relation le département RH on est département vente au marketing on est département recherche et développement on est production donc هذا هو donc le RP il englobe tout ça dans un seul lieu donc on est je donc صحابكم قالوا سيش قالوا SAP donc solution allemande la plus utilisée enfin la solution donc tu as là عندها quelques années où elle est par Microsoft, elle veut faire la concurrence avec donc le comment dire avec les solutions Adobe. Elle est donc Microsoft Dynamics 365 où elle essaie donc de concurrencer ça. C'est une solution cloud. Juste pour savoir toutes les solutions maintenant allez cloud. Je m'attends cloud, m'attends hébergé en ligne. Qui va vous dire Bitrix, il est hébergé en ligne. On a rien donc à stocker il y a un espace d'hébergement كل شيء cloud كل شيء connecté اللي احنا كي يبدا عندنا siège في تونس المعمل في قص je sais pas المعمل الاخر في سيدي بوزيد donc n'est-ce qu'on connecté sur le même système en temps réel on voit donc les actions sans aucun problème de synchronisation ou rien est-ce qu'un cas de session avait comme tu as 40 minutes zoom تعاود تكونيكتي على نفس اللين d'accord Mais... D'accord, monsieur. Oui. ERP, la connexion par l'entreprise, ça se passe par intranet et extranet, ça dépend des activités, les fonctions terre, je veux dire. Oui. Mais la VPN, donc connexion sécurisée, on a un site web connecté, qui est Bitrix, c'est un site web finalement, mais avec un accès restreint, login, mot de passe. اليوم ولينا نحكيو توا دي سوليسيون كيما مايكروسوفت داينامكس كل شيء كلاود كل شيء ايبرجي عند مايكروسوفت تي كونيكت افيك ان لوجين مود باس سيكوريزي واللي هو بيان سور يعتبر متا ان باك اوفيس سيكوريزي اللي نجم نعطي فكره اكثر على الاكسترانيت مي هو المهم هذه بيان سور كله حاجه بيان سور اونيكمون اكسيسيبل للي زاكتور والا لي زومبلوي دو لونتربريز وشكان في البارتي نتاعو كيما قلت لكم اللي عنده اكسي البارتي البارتي فينانس ولا بلوتو اللي عنده اكسي الار اش ما عندوش اكسي للفينانس فاتورات ما نشوفش فاتورات ما نشوفش اسم الكليون دونك شكان عنده سون نيفو داكسي خاص به هو داكور شكون عنده كيسيون اخرى واضح سمعت او ار بي دو كوا يساجي على الاقل باهي دونك شنو اخر On va lire ensemble juste pour être sûr avec Kondai. Donc, il y a une partie Mohamed voilà, la gestion de l'activité de l'entreprise. On va CRM ou le. Qui fais-je Elena, je me connais CRM intégré fausse l'URP. Hey, bien sûr. Hey. شوف, علاش بدنا على CRM واحد وخد CRM هو اللي فيه خدمة كوتيدين برشا معناتها كل يوم اللي أقرب لكم توما الفونكسيون للفورماسيون تاعكم مثلا في دوتر فورماسيون اون في أكثر دي معناتها فوكس على لي زوتي نتاع البرودكسيون نتاع الريشيرش ديفلوبمون فما دوتر اوتي دونك ليكم توما لا بارتي سي ار ام بروفيزيونمون البرودكسيون le vente fait le vente donc il faut toute une stratégie communication marketing ou avec un CRM ou les filles très bactéries bien sûr sans mais il manque sur les autres outils donc ma houa sur elle est-ce qu'une je me coule le RP regroupe ça oui c'est ça déjà le contre comment il est parti être finalement intégré le RP quatre hommes mais CRM avait Il va être en contact avec la partie sales, avec la partie accounting, quand on a fait la Je suis en contact avec la partie delivery, quand on a fait la livraison de produits. Je suis en contact avec le stock, quand on a fait un produit, quand on a fait un stock. Il a fait le planning ou quelque chose. Donc, c'est très important
اللي pour comprendre que ma famille est partie تخدم سي بالي عبد الرحمن هو قبل ما كناش نحكيوا على او اخ بي كيما نحكيوا عليه اليوم قبل كان سي ام اللي سي تان لوجيسيال انستالي والاو اخ بي وحده انستالي قبل ما تعطي اون انتربريز 4 ولا 5 لوجيسيال توتالمون سيباري انستالي على السيرفر نتاعهم يخدموا عليهم توا سي نو بلو توا نحكيوا على ان سول اوتي او اخ بي على كلاود اللي هو il regroupe tout ça. Donc هذا هو دونك باش تقراو مش تقراو برشا دونك دونك كل عندكم في الكور جوست باش تحكيوا شويه دونك هذا هو دونك حكينا عليه دونك الاو اخ بي سيم شوز كان تحبوا تشوفوا ان اخ بي كيما بيتريكس جربوا او ار بي نيكست سي تان اوتي حلو معناتها يفسر لكم شويه دو كوا يساجي او اخ بي دو بيزو او اخ بي نيكست يدولي غراتوي 14 جور تنجموا تجربوه Ou deux business, il est gratuit, mais il faut l'installer un peu. Donc, on a deux exemples ERP, sinon, bien sûr, SAP, Sage, Microsoft Dynamics 360 degrés sont à découvrir. Mais des vidéos, faire jouer un choix. C'est très important la culture en terre, comme tu connais, qu'on fait. Voilà. Ça, c'est mon fait, Tao. اي توا اللي مقبله كمان مانيش اسمه في بس جوست قلت لكم هذوما لي دو او ار بي ا اي سي كان تحبوا هذايا اللي ليبر 14 جور او دو اللي اون اوبن سورس سو سون دو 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 او ار بي كيما بيتيكس شويه نجمو نجربوهم و فوار كيسكو سا دون سينو فما تحبكم تدخلوا على السيت اوفيسيال نتاع اس ا بي سيج و مايكروسوفت داينامكس لا برودكسيون ما نعرفش انتم عندكم فكره على عندكم فكره على ال 2 ام لين مانجمنت اند مانيفاكتشرينغ تقراو فيها ولا وي نو وي لا لا او قال لي امنا وين خاطر سيتي البروجي نتاعي في السيمستر الاولاني دونك خدمت عليه احكي لنا شويه اش معناتها احكي لنا بلي جوست شويه ميساج خلينا نسمعوك ما دام انت تعرف ش معناتها لين مانجمنت و مانيفاكتشرينغ دونك هو بروسيسوس كي بيرمي على لونتربريز ديفيتي دونك لي سيت برينسيبو غاسبياج اللي تتعدى بهم في البروسيسوس دو برودكسيون تاعها وحتى من بعد البرودكسيون دونك تو سكي لي ديبلاسمون انوتيل تو سكي ستوك انوتيل دونك ما لازمش يكون عندها ستوك اكثر من لازم لازم تعرف كيفاش تعمل الستوك نتاعها باش ما تطيحش في الغوبتور كيف كيفاش ما يكونش عندها اون اكسي سينون شنو اخ دونك نحاول نتذكر جلوبالمون يعطيك الصحه هذاك هو جلوبالمون سي سا دونك لا برودكسيون اليوم في لي زاندستري الكل حتى في تونس معناتها برشا راهو توا انتم معناتها ماذا بيا تسمعوا فيا تكتبوا على جوجل من بعديش L2M ولا LMM لين مانجمنت اند مانيفاكتشرينغ وتقراوا عليها سي لا توندونس توا في الاندستري باش نقراوها في هو التيم نتاعنا الجاي في الانوفاسيون مانجمنت اقراوها وحدكم راهو مش حتى تقراوها ماذا كنت تدخلوا على اليوتيوب سي بلو كونفورتابل حطوا على اليوتيوب لين مانجمنت ولين مانيفاكتشرينغ وشوفوا لي فيديو معناتها نتاع كومونس سا ايفولو لو موند ما نستناوش القرايه راهو القرايه حاجه والكولتور حاجه اخرى دونك اقراو عليها سي سا لا توندونس وتو برشا في تونس دونك بوكو دو انا خاطر ما نخدم شويه مع الاندستري تكستيل لي زاندستري تكستيل لي اندستري اغرو اليمونتير قاعدين يخدموا عليها دونك سا دوفيان دونك ليفيكاسيتي دو برودكسيون كيما قالت صاحبتكم بريسك لي موديول نحكيو عليهم كل دونك الديليفري يكون اوبتيميزي افيكاس لا جيستيون دو ستوك تكون افيكاس la gestion des ressources humaines, la gestion des déchets, la gestion de l'énergie, donc la production aujourd'hui elle est devenue حاجة, très intelligente, la gestion est très intelligente, elle est chef de production, il y a un écran كبير, في tous les indicateurs de la machine, معناتها على لي لين دو برودكسيون انا ما ديرنييرمون كنت في سيدي بوزيد المعمل نتاع ديليز دانون داير برشا مشاو له سيتي انورم معناتها الخدمه اللي عاملينها غاديكا دونك معمل كامل معناتها ايلي جيري دو مانيير اوتوماتيزي كله دي زيكرون معناتها يعطيك كل ماكينه اش قاعده تعمل واش قاعد يصير
واي ديفو يطلع لك بالاحمر و سي فريمون لوتي تكنولوجيك اللي استعملوا فيه يدي تري افونسي dans le but bien sûr d'optimiser le maximum la production aqal déchets aqal énergie consommée aqal ressources humaines zada yexdmou la tatalqa kan les ingénieurs yhawsou le makina tkhdmou wahedhom donc c'est énorme ce qui se passe dans la partie hadi donc hada kollou c'est grâce à la technologie معناتها la technologie elle a aidé les entreprises à gérer très efficacement la production nta ou la gestion générale nta nta la vente ou le cycle de vie kamel معناتها kima qulna معناتها men l'approvisionnement la préparation, la production, le stockage, la livraison, marketing, commercial et tout fait la vente. Donc, c'est l'idée de l'ERP. C'est un ensemble d'outils, un ensemble de solutions qui nous permet de gérer tout ça d'une manière intelligente, centralisée et avancée. Qui m'a chauffé, donc, Bitrix doit une petite partie, ma tabta PME, qui nous donne ça. Donc, c'est le même schéma. Ben, ou femme aide de solutions donc avancer le ERP qui nous permettent de faire ça. Donc c'est ça. Donc les avantages d'un logiciel ERP sont multiples et permettent globalement un meilleur suivi de l'avancée du projet. Voilà, l'approvisionnement et les ventes, mais permet aussi de chiffrer le coût d'un projet ou d'éviter que le budget ne dérape. Grâce à la business intelligence entre autres, elle est horizontale, تلقاها partout, la transversale كما شفنا في السلايد اللي قبله. Partout عندنا une business intelligence معناتها une analyse نتاع le rendement des employés, نتاع les machines, نتاع la production, نتاع les fournisseurs, كل شيء. Donc éviter exactement pour éviter que les budgets dérapent. En ce sens, il va plus loin que le simple rétro-planning avec lequel on compare parfois à tort. Mais rétro-planning, c'est-à-dire dans la planification, on parle de cette année, on fait le résultat. Non, c'est avec l'ERP, tout est en temps réel, tout est d'une manière productive et tout est efficace et géré. Donc, voilà, l'ERP nous permet la planification du projet, la budgétisation au plus juste coût, mais vraiment l'optimisation des coûts. La synthétisation des différentes tâches, il permet à chaque acteur de se situer dans la chaîne de production. Il permet de recalculer les délais en fonction d'événements ou de l'environnement extérieur. Il aide à la prise de décision. Si vous avez une vision globale, vous avez les chiffres, le business, le machine, le rendement, les ressources humaines, vous avez la possibilité de prendre des décisions plus efficaces dans ce sens-là. هذا هو دونك انا جوست باش نكمل هوني avec les ERP les plus connus voilà c'est pas ça donc فما تعرفوهم سيج تعرفوهم دونك سيلفورس فما ERP نيكست هذاك تحبوا جربوه فما اودو هذاك كيف سي دي سوليوشن اوبن سورس انا في بالي باش نعمل كيما بيتريكس نعمل لكم ان اكزامبل دونك جو في اسيي دو فوار سا سي سي بوسيبل مي globalement c'est ça شكون عنده دي كيستيون على الو ار بي مي سيش خلينا نحكيو شويه دونك على الو ار بي شكون عنده دي كيستيون شكون مش كيفاش لا بلوبار نتاع لي سونتر تستعمل في الاس اف بي هذيك الصحه سي اون سوليوشن الموند بيان سور اس اف بي سيج اس اف بي سيج اون بروميير ليو توا فما مايكروسوفت داينامكس اللي يسمع بيه قاعد يكبر زاد في السونس هذا لا سوليوشن مايكروسوفت بور اسيي دونك دوفري اون سوليوشن Microsoft Dynamics 365 donc tu fais payant bien sûr les solutions femme a des solutions gratuites dans la battle comme donc à petite échelle bien sûr ou montre bien sûr les solutions payantes où elles coûtent beaucoup là moi je sais la matin pour une entreprise ça lui coûte quand même à la fin montre les ERP ils sont personnalisés على business نتاعك معناتها ils sont personnalisés على الكاتيجوري تاع business نتاعك industrie ولا service ولا distribution وحتى ils sont معناتها adaptés على chaîne de production نتاعك وعلى ligne de production نتاعك وعلى الماكينات نتاعك donc c'est quelque chose très très personnalisé اللي فيهم ماشاء الله حكا معناتها avantage كبير ياسر autre question juste monsieur les avantages نتاع l'ERP slide اللي قبل هذيا juste نرجعوا لها concernant معناتها le fait que l'ERP معناتها il gère tout en temps réel معناتها efficace معناتها et optimisé c'est ça entre autres ça les avantages نتاع l'ERP معناتها bien sûr bien sûr
Donc, juste, j'essaie de juste de vérifier ça. 10 dollars. ERP Next, c'est un ERP pour PME. Donc, c'est quelque chose déjà de très facile à utiliser. Donc, mais oui, c'est ça. Donc, les ERP, la technologie, la possibilité d'avoir une vision profonde de notre business et en temps réel, et centraliser toutes les données dans un seul lieu. Ben, je crois qu'il y a une autre question. Comme une autre question. Non? Oui, non? Voilà, le RP. C'est clair, monsieur, oui, pour moi. Ben juste voilà, donc avant de terminer, on se retrouve بعضنا انا جو راه مهم برشا في الكور نتاعنا وليكم انتم راه لا كولتور مهمه برشا معناتها ما تقفوش على نقول لكم عليه ديكوفري كيس كو سا في دير ساب ادخلوا على يوتيوب تلقاو بليزيور فيديو كان ذاك انا حطيت لكم في الكور دي فيديو وريتكم اش معناتها سيج اش معناتها دونك سيل فورس وكل اسيي انتم دو فير فوتر بروبر كولتور تفرجوا على فيديو على اليوتيوب معناتها دو بريزونطاسيون دو سوليوشن واسمعوا معناتها دي فيديو كورت راهم تاع 5 مينوت 3 مينوت حكايه فارغه معناتها يعطيكم كيل سون لي ميور سوليسيون تاع لو ار بي سي ار ام باش كي انتم غدوا كي تخرجوا في لونتربريز كي تبداو تخدموا على رواحكم ان شاء الله معناتها ابخي لو ديبلوم تلقاو على الاقل معناتها عندكم اون كولتور لونتربريز باش تخدموا شنو لي زيتاب نتاع الخدمه نتاعها ما تلقاوش فيكم دونك ضايعين جبنا معناتها سورتو ساب و سيج سي امبورتون وحتى فيهم دي فورماسيون واحد راهو فما فورماسيون اون لين عليهم ساب و سيج ماذا بكم تعملوها من توا ماذا بكم في الدار توا ساو كونفينمون تتعلموا واحد كيفاش؟ انا خدمت على الاس اب اي سي سعد عملت ليك بروجي كلياج هاكا تريننج في الاس اب فما بارتي تريننج تنجموا تتعلموا معناتها تتعلموا فما حتى دي فيرسيون تاع دو تيست دي سي معناتها سي امبورتون راهو اليوم جوست تعرفوا راهو اليوم لي كونسلتون في اس اب او سي جو سون تري تري بيان بيي ويلوجوا عليهم بارتو معناتها bien sûr, pour devenir, je trouve que la partie est un expert ou un consultant, puis c'est pour la CEG ou la RIRO, il faut une période d'apprentissage, de test, de comprendre comment ça se fait l'outil. Mais déjà, je me parle en dehors de CEG, je vais m'installer au CEG pour me CEG. Déjà, je me parle au Bachar Hadith sur YouTube. Donc, je vous encourage à encore apprendre davantage. Les comptes mal redoués, donc c'est très important. Ou Gerbo, tu as un oui. Donc pour l'ERP, puisque il peut contenir le CRM, l'entreprise, ne je ne t'alcam, ne je ne t'installe un ERP qui englobe le CRM, les fonctions. Exactement. Voilà. Maintenant, elle peut choisir, par exemple, un CRM séparé ou il est introduit dans l'ERP. Exactement. Alors, je voudrais savoir est-ce que l'ERP, maintenant, je vais utiliser l'ERP, ou elle utilise l'ERP plus un CRM. Exactement. Maintenant, c'est un choix. Hoon ishni l'idée hey. Fama shkoun yistamel SAP ou Sage. Ama yaq CRM tiegou mahouch adapté le besoin tiegou. Fama shkoun yistamel CRM tiegou pour l'industrie pharmaceutique, fama shkoun yistamel adapter le business interne. Mais la Kikatawa, tu sais comment ça se passe. Aujourd'hui, les solutions à Doma, Microsoft 365 ou Dynamics 365 ou SAP. Oui, ça dépend du choix de l'entreprise. Et je n'ai pas de faire, mais je n'ai pas de faire. L'entreprise qui est une petite ou une grande entreprise, ça dépend de la clientèle, ça dépend de quoi exactement c'est un choix stratégique normalement. Bien sûr, bien sûr. Le choix technologique, dit ma petite partie, le choix technologique très important. Mais ça dépend de quoi? Ça dépend de son business. Je pense à son business. Moi, je connais bien ma pharmacie, ma industrie pharmaceutique, voilà, produit numérique. Le CRM ma hoch adapté pour كل شيء مش adapté لاي business ينجم يكون ماهوش adapté مثلا تاع البرودوي فارماسيوتيك فيهم برشا دي سبيسيفيسيتي مش موجودين في CRM عادي داكور دونك كل شان يسيد جينيرالمون ياخذوا دي لي غران كونط على الاقل il adopte une solution ERP qui leur permet donc de gérer le maximum de leur activité le connaissance firme que les 10 éléments
اما فما شكون فيهم يلقى روحه مش مرتاح بالبارتي سي ار ام انتجري تاع الو ار بي ذاك يمشي ياخذ اونوتر سوليوشن سي ار ام جينيرالمون سا سفي كوم سا مي بيان سور سي با كونفورتابل مش كونفورتابل ليك انت كاسوسيتي يكون عندك سي ار ام على شيره ولا ار بي على شيره تصير تقعد تعمل في لابلاسيون تاع السينكرونيزاسيون تاع لي دوني كل سي با كونفورتابل هذاك علاش اليوم نحكيو توا اليوم كيسكي سباس لي تخوا غران سوليوشن هذوما سيج اس ا بي مايكروسوفت داينامكس حتى اودو قاعد ياخذ في بارتي مهمه من لي بي ام على الاقل يل تو بيرميت دو شانجي لو كود سورس تاع لو سي ار ام اي دو لو بيرسوناليزي كيما تحب انت تحط لي فورمولير تحب عليهم انت مثلا انت دويات تحط مثلا لي كومبوزون بالضبط تاع الدواء كي دخل البرودوي مثلا الدواء دخلوا بالضبط باللي كومبوزون تاعو تحط الكاتيجوري بتاعو كيما تحب انت دونك اليوم كيس كي سباش اوجوردي سي لا بيرسوناليزاسيون تاع لو ار بي كيما تحب دونك سا طون اكثر فيغ سا دونك ان ار بي كلاود سنتراليزي اي بيرسوناليزي سي سا لا توندونس تاع اليوم نعرف كي جاوبتك على سؤال وي ميرسي مونسيور سي سا اوكي باهي جست نكملوا دونك بارتي شفتوها في الكور مع بعضنا دونك ان انستون جو في بارطاجي مون ايكران فوالا دونك البارتي هذه شفناها مع بعضنا شفتوها في الكور عندكم مكتوب دونك انا نحبكم تقراوا الكور بالكدا حتى شي البارتي كوميرس على الاقل دونك النولج مانجمنت حكينا عليها ولا وي نو ب باش نعطيكم اكزامبل سامبل ياسر ان ريستوران مثلا ريستوران ناجح ريستوران معناتها الناس تمشي سي ان بيزنس ان ريستوران داكور جينيرالمون علاش ان ريستوران ينجح شنو هو الشون تاع الكومباني ناجح ماكله بنينه ماكله بنينه شكون مسؤول الماكله بنينه شكون مسؤول عليها شيف يعطيك الصحه الشيف به نهار الشيف هذا يخرج دبر كونتراتو في دبي بطل اعتزل التطييب ما يمنش فيه شو ممكن يصير الريستوران هذاك لازم الريبيتاسيون تاعته تبار مع الشيفاليناج معناتها ممكن الماكله معناتها لوغو معناتها الماكله تنقص الكاليتي نتاعها سي سي سكو تو فو دير هكا ولا بيان سور باش تتبدل اكزاكتومون دونك سي سا ليدي دونك هوني انتي او انتوما في بلاصه مولا ريستوران مش الشيف انتوما مولا ريستوران Qu'est-ce que vous faites pour prévoir ce risque-là? Je suis en agenda. Je suis apprenti, je suis en agenda. Tu as une autre ressource pour apprendre le métier. Pour apprendre voilà, le métier, voilà, la méthode de travail. Je suis en R. Autre idée. قبل ما يخرج قلت لكم مش بعد ما يخرج حضر روحك مش بعد خضرتي بجيب شيف ناجح باش تسكر الريستورون تاعك ممكن معناتها الماكله شنو هي جينيرالمون نجمو لي روسيت معناتها اللي هو يستعمل فيهم لي روسيت معناتها نجمو نحطوهم كيلكو بار معناتها نخبي ولا الروسيت هذيا اكزاكتومون من عنده هاي نخليوها في معناتها نجمو نعملو حتى اون باز دو دوني ميم سي سي ان ريستورون معناتها اكزاكتومون دونك انت هوني الغوسيت شنية finalement c'est une documentation du savoir تكتب على ورقة 1 2 3 4 تحط 100 غرام هكا زوز مغارف هكا je sais pas الغوسيت c'est très important donc c'est ça finalement ممكن انت ماكش باش تنجح باش exactement la même chose mais au moins tu as documenté le process de travail direct Et tu as appuyé une autre ressource, un sous-chef ou un apprenti. Et lui, on a un hâte, il arrive ou on arrive. Moi, je ne sais pas, il arrive, il arrive, il arrive, il arrive. Il court un des clients, les clients qui ont presque le même goût pour ne pas donc, être insatisfait. Oui, oui. La même chose pour l'entreprise. Et l'entreprise. حتى كي تشوف البرودكسيون في لا مانيير دو جيري لي كليون لا مانيير دو كومونيكي دو لي كليون هذيك سي تان سافوار فير il faut نعملو نفس الشيء on doit le documenter et on doit le faire معناتها partager entre plusieurs ressources انت نهار اللي مثلا عندك ديال
ماكم تسمع فيا؟ تسمع فيا؟ Donc, la même chose, donc la même chose, il faut que votre savoir-faire soit documenté et soit partagé entre plusieurs ressources. Parce que c'est important, parce que vous ne pouvez pas dire que les gens qui sont en train de se faire, vous avez une documentation et le maximum de la nouvelle ressource à reprendre le travail. Vous avez une idée, ou pas? Oui. Bien, une autre chose, c'est que vous avez une chose. C'est je fais un SAP, les ERP. Mon film dit le bilan de mot de passe. Oui. Film dit le bilan de mot de passe. Ou alors c'est certain, ce qui tourne sur quoi? Chaque fois, ma des sociétés, ils corrigent le homme responsable à l'entreprise. Tu es comme l'entreprise. Alors que moi, j'ai accès à ton propre ERP. C'est quelque chose. À prendre en considération. D'autres fait gestion des connaissances, la gestion de les axiomes théâtres. Donc, avec Alège, ils ont avec la possibilité de sauvegarder tous les axiomes théâtres. Maintenant, quand on arrive à la page Facebook, admin de la page Facebook, Jumia, je t'arrête 8 à 12 admins sur la page de Dika, ils ont les axiomes. Je t'arrête à l'heure de Dukhoj, à l'heure de Gaïb, à l'heure de Yitrash, à l'heure de il peut intervenir. Donc, avec tout le kiff-kiff, la gestion de connaissances. Donc, la gestion de connaissances, c'est une démarche managériale qui regroupe l'ensemble des initiatives, des méthodes, des techniques permettant de percevoir, identifier, analyser, organiser, mémoriser et partager les connaissances des membres d'une organisation en vue d'atteindre un objectif fixé. Dans l'idée, donc, il y a la maîtrise de notre savoir-faire, de nos données et de nos accès. Donc, c'est très important. Il y a pas mal un outil spécial pour ça qui te permet de documenter tout ton travail et d'avoir une idée large à comment ça se passe. Je pense que tu as l'air. Oui, je sais. Je pense que tu as l'air. Oui. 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 Dans un journal électronique. C'est la première action. Plus de travail, Manetta. Aïe. Allô? C'est un monsieur, apparemment. Ah oui, monsieur. Oui, monsieur, ok, monsieur Arfalish. Allô? Ok, parfait. Je n'ai pas le micro, donc il faut que je Donc, le workflow, c'est le process de travail. Je vais vous donner un exemple. Création d'un article. Par exemple, un chef d'article, un rédacteur, il est dans Mosaïque ou il est dans Business News ou la Capitalist, chef d'article à un journal électronique. Donc, il crée le contenu, il est rédacteur, il l'envoie à son rédacteur en chef. Oui, c'est l'action vérification de modification. Enfin, il y a deux outputs. Il y a une validation, il y a un refus. Quand il y a un refus, il y a une modification de contenu. Il y a un cycle avec un mot. Quand il y a une validation, donc il y a un état de barre à valider. Je demande de publication, c'est chez l'administrateur, il la publie en ligne. Donc, c'est un exemple très très simple de workflow. Tout le travail de notre chaîne de workflow pour maintenant le contact d'un client. Je me dis maintenant qu'une femme a un opérateur téléphonique, il y a un appel téléphonique, femme a acheté un appel téléphonique, il y a un abouti, il y a un non abouti, maintenant il y a un téléphone, voilà, il y a un téléphone. Quel non abouti, qu'est-ce qu'on fait? On le relance. Quel abouti? يصير معها speech مثلا speech يقول وراء مسيو عنا نوفو برودوي à vendre كان ذيك le client il est intéressé تمشي بارتي intéressé كان مش intéressé يصير معناتها نقولوا احنا كلاسمون دو لا بروسبكسيون وكانوا intéressé نبعثوا له اون اوفر نبعثوا له دوفي هذا الشيء يولي كليون سي parmi les idées تاع workflow ديجا انا نحبكم معناتها كل ما تلقاو كلمه جديده تعملوا لها ريشيرش ou comprendre un peu plus comment ça se passe. Donc,
le workflow management, c'est comme ça. C'est la schématisation qui m'a schématisé le problème comme d'habitude. Tout le process ici dans l'entreprise. Je ne sais pas comment ça se fait, la prospection de clients, la préparation d'un plat avec cuisine. Oui, ça se fait. Tant que c'est un business, c'est quelque chose à faire. La gestion d'une réclamation, qui dit réclamation en champ ici, je connais quelqu'un en champ à l'issue, ou qui fait que nous faisons avec un résultat idéal. Donc, c'est la gestion de la workflow. C'est bon? Je connais une question à l'heure, monsieur, je vais vous parler un peu. Monsieur, le workflow, l'action, l'action de l'entreprise, nous les informations les tadés ou ma chaque acteur les cas de figure en quoi je m'en estimais de ta collection qui est d'accord qui m'a coûté comme chez ma hête de tout ma trail ou arme ou workflow qui est très beau j'ai beau message workflow ta prospection téléphonique prospection téléphonique qui est stable je t'ai au numéro téléphone ta un prospect je m'en les cas de figure يا ما يهز على التليفون يا ما يهزش كي ما يهزش علاش على خاطر هو نيميرو اوكوبي ولا نيميرو ماهوش موجود ولا نيميرو معناتها غلط تنجم تيست تليفون باش تطلب سي محمد اللي يطلع لك سي لطفي مثلا قلت له نيميرو غلط دونك سي اكلاسي تو هذوكم لي كات فيغور بتاع انه التليفون نون ابوتي لابيل نون ابوتي كي يبدا ابوتي يهز تقول له معايا سي محمد يقول لك ايه معاك سي محمد شوف باش يصير التاب اللي بعدها سي لا بروسبكسيون باش يصير فما سبيتش speech معناتها بونجور مسيو عندنا ان برودوي فلاني ونحبوك انا ان تي اس كونتريسي به ولا او بو دو سو سبيتش لا شنو باش يصير شنو هما لي كات فيغور مثلا ميساج عاونوني كان تحبوا قولوا لي شنو هما لي كات فيغور بعد ما نعملوا ان ابيل تليفونيك بور بروسبكسيون لي كات فيغور كيما قلت انت مسيو شو النومرو يطلع غلط لا اون فوا لا نومرو صحيح تاو معناتها الكات فيغور بتاع لي كاب لي بعد نومرو صحيح كلمت انا شخص قلت له راه عندي برودوي فلاني شنو في اخر شنو باش يجاوبني الشخص هذاك شنو هما لي كات فيغور باش يجاوبني عليهم يا باش يقبل يسمعك ولا يقول لك لا مانيش انتريسي سي سا بالضبط هذا ما كات فيغور يا اما انتريسي يقول لك والله عندك افرح له ماذا بيا نزيد نعرف اكثر ولا تبعث لي دو في ولا حاجه ولا يقول لك لا هذا ما عنديش باش نشري جو سوي با انتريسي هذيك الكلاسمون تاعها معناتها الكلاسمون معناتها سكرنا الحكايه معناتها واضح هذا مش انتريسي ما عادش نعاود نتكلموا qui est intéressé, nous avons une poisson faire à Kserch, qui est intéressé, nous avons un échantillon, nous avons un commercial sur place, nous avons un échantillon, nous avons un échantillon, nous avons directement pour le chantillon, exactement, nous avons un échantillon, nous avons un échantillon, nous avons un lien, il achète en ligne, donc c'est un exemple de workflow, nous avons plus développé que ça. L'idée, c'est comment on va le schématiser avec un outil qui est وتم حتى بالجوجل سلايد هو بوفي في خساب حتى تنجموا تصوروا هكا حتى تنجموا تصوروا هكا ولا تنجموا تصوروا فما دي زوتي بلو سبيسيفيك بور لي ورك فلو كي فو بيرميت دو فير سي شيما لا وشنو هي الفائده منها كي نخرجوا شيما كيف هكا باش هكا ديما تبدا عندنا فكره كومون لي شوز سون جيري او سان دو نوتر انتربريز لي تو لي بروسيسوس باش كان هاري خرجينا ان نوفو مثلا اوبيراتور تليفونيك اوبيراتور كوميرسيال باش يخدم معنا نطبعوا له الورقه هذه ونقولوا له كيف تسير الامور يكلمك فلان تعمل له هكا كيما ما تقعدش تحكي له كيما نحكي انا توا نقعد نحكي نو تقعد تعطي ان شيما واضح كيما هكا يفهم وحده وباش هكاك هو وحده يسوا بلو معناتها كيفاش نقولوا عنده فيزيون بلو لارج على البروسيس نتاع لاكسيون اللي هي ابل تليفونيك توا نفس الشيء هذا نخدموه على البرودكسيون نخدموه على الجيستيون نتاع لي ريكلاماسيون نخدموه على الجيستيون نتاع litige ma banque, tout ça. Donc, le workflow, c'est quelque chose de très important pour avoir une vision globale sur l'activité de notre entreprise. Ben, je cours à une autre question. Pas de question. Voilà. Ben. دونك تكملوا تقراوا احنا دونك كيما قلت لكم نرجع لكم نبعث لكم ايميل على الوقت بالضبط ا بارتير دو 11 او بون 12 وانتم تسمعوا فيا ولا دونك نحبكم تقراوا الدوكيومون بي دي اف اللي بعثوا لكم اللي فيه بارتي اي كوميرس تبداو تقراوا عليها شويه باش كي نبداو نحكيوا شويه على الاي كوميرس تبداو بلو بري ا كومبروندر بلو رابيدمون داكوردو داكور Monsieur, concernant la présentation, est-ce que tu as une remarque ou un salho ou elle a n'a pas de tout le nom
انا tout de suite هاو باش نرجع للايميل بتاعكم ونجاوبكم دونك dans une demi-heure عندي توكل صغير dans une demi-heure نبدا نجاوب على الكيستيون تاع على الايميل بتاعكم تبدلوا فيه وتعاودوا تبعثوا لي ونقول لكم سي بون اخدموا الفيديو داكور بلي مشو قبل ما نكملوا تنجم جوست تقول لي معناتها على التعلم معناتها كيفاش الفيديو نخدموها سهل على الاخر هاكا تنستاليوه وتحطوا معناتها كليكستنسيون كروم وسهل على الاخر تكليك على الاكستنسيون يقول لك كومونسي انريجستري تحب تصور بالفيديو نتاعك تظهر في كيما بعث لكم ليكزامبل ولا تحب بلاش فيديو جوست ابخي ميكرون فوزيت ليبر بيان سور فهمتني اما سهل على الاخر جربوا وحدكم سهل على الاخر ما فيش حتى ديفيكولتي اي انا نحكي على الكونتوني مسيو معناتها الكونتوني نتاع الفيديو شنو باش نعملوا فيها بالضبط باش تحط السلايد نتاعك وتقعد تحكي انت عباره بريزونت في الكلاس معناتها داكور اوكي فهمت شنو نقصد ولا معناتها تحب تحط الفيديو بتاعك تحب ما تحطش كيف كيف وهذه باش نبارطاجيوها في بعضنا صحابكم كل بشوفوها بوغ الناس كل نتعلموا منها معناتها احنا اللي دي من البروجي هذاك الناس كل نحاولوا نتعلموا منها لو ماكسيموم دافورماسيون على لي بلاتفورم اللي نحكي عليهم داكور باهي وتحبوا تعملوا مع بعضكم و جوست ريمارك لا فيديو اللي انريجستري على لوم كيما يوتيوب بالضبط دونك لكم باش تيليشارجيو الفيديو لا جوست تبعثوا لي اليوم تاع الفيديو حاضر باش معناتها من غير حتى خدمه تاع لا مونتاج لا داونلود لا ابلود ديريكتومون عباره بس باش يسجلكم ديريكت على البلاتفورم تاعو لوم اللي حاضر داكور داكور باهي شكون عنده من لديه سؤال اخر انا كنت باش نسالك خاطر قصت عليه الكونيكسيون وانت قلت نهار الجمعه ما كملتش سمعت بعد كلمه نهار الجمعه شنو نفهم نهار الجمعه باش نحكيو بكدا على الاي كوميرس اما ماذا بيه تقراو الكور نتاع الاي كوميرس اللي بعثت لكم باغ ايميل باهي مسيو باهي مازال لنا برشا قرايه والله انا نحاول ماكسيموم دونك انتم كيفاش ما عرفتش انتم شنو الكالندريه تاعكم قالوا لكم على دات نتاع قالوا لنا شيء خلنا نقراو شعاتكم تعملوا انا نقراو نقراو في برشا حاجات والله برشا والله باهي تعلموا حاجه جديده باهي برشا جست كملنا البروغرام وكا هو معناها ما زيدناش دو بلوس كي نحنا عملنا باش نقراو تخص كان كملوا بروغرام احنا حكايه اخرى هذيك لا لاباس ما نكمل مش هذاك هو البي دي اف هكا هو هذاك هو الكوره والله يا انا في بالي باش نزيدكم حاجه اخرى ما سي ان بلوس لكم انتم زدتم تعلموا حاجه جديده سي بيان معناتها فهمتني دونك هي ما كوانتيتي معناها انورم نتاع قرايه من بعديك راهو ابين باش يصير بريزونسيال شويه للعباد اللي ما كانتش عندهم كونيكسيون اي تو بور كلاريفي دي بوين اي ابري سا سرا اون سيمين دو ريفيزيون ميم با معناها سافا انتم ما هذا الكور تشوفوا فيه صعيب انتم ديجا هذا سافا اكسيسيبل سهل به واضح ما اكثرش معناها لا سيمين معناها بور فوندردي سا سرا لا ديرنيير سيونس نورمالمون نو لا مازلت شويه انا نحاول ماكسيموم فاصون انتم تابعوني انا تو جو في سي دو ماكسيموم دونك دو كيفاش نقولوا تاكسيليري لي شوز والمهم نكملوا خي انتم مثلا ريت انتم بيتريكس انا مثلا سي با سيبوزي نعمل لكم براتيك على بيتريكس فهمتني اسكو فو زيمي توشي دو دي فري لوجيسيال ولا لا؟ وي بيان سور مونسيو معناتها انا ماذا بيا انتم فو توشي مثلا كي نحكي على اي كوميرس ماذا بيا فو كري فو بروبر سيت اي كوميرس معناتها سي ان بلوس معناتها فهمتني لا مونسيو ما نعملوش سيت ماني مونسيو بجاه ربي رانا ديجا عندنا سيت في الويب ماسترينغ انا توا وحلا فيه انا اللي كومنتوم راه معناتها مش مساله اللي انتم معناتها باش تعديوا على اكزامان حكايه فارغه معناتها المهم معناتها تتعلموا حاجه جديده تحبوا تعلموا حاجه جديده ولا تحبوا نقعدوا في التوليفه اي نتعلموا
ليه ليه نتعلموا حاجه جديده ما تقوليش نوتي وتبعت لي قبل النهار ما ندرى شكون خاطر سيء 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 سي كونفينمون كورونا كوجينا رمضان قرايه شو تحب معنا حاجه ما نحكيلكش هكا اوموا كي نلقاو هكا بروف هكا كونوا يحكيو كونفيونسي شويه نحاولوا نقولوا معناها الميساج نتاعنا ليه اما ليه معناتها انا راه مهمش نوتات المهم تسمى لاكيزيسيون بيداغوجيك اللي انتم معناتها تتعلموا حاجات صحيحه مش كيف كيف زاد في حاجه نتعلموا كيفاش تعلمنا نتعلموا ميساج اما شنو مش برشا برشا في النوت وفي الديدلاين وفي شنو لا بيه هو انا ليدي اللي خاطر انت مش معقول تقول انت قاري اي كوميرس ما عندكش فكره شنو لي زوتي نتاع كرياسيون دو سيت ويب سيت اي كوميرس فهمتني معناتها خاطر سي تان بروبليم معناتها كي نحن نعملوا كيكه معناتها ما تعلموش حاجه كبيره دونك سي امبورطون